Кыӵе мар мылкыдды? Ой, яра да. Мон шумпотӥсько. Галина Перевозчиковалэн бадӟым шумпотонэз покчиосызлы удмурт кылэз гажан мылкыд пыӵатыны быгатэ шуыса. Воткакарысь 44-тӥ нылпи садын ужась визьнодась 20-тӥ арзэ удмурт группа нуэ ни. Ужезлэсь кулэлыксэ но пайдазэ котькуд нунал адӟе. Я считать умею по-удмуртскому. Одӥг, кык, куинь, ньыль. Я знаю, как по-удмуртски медведь. Гондыр. До свидания по-удмуртскому, ӟеч луэ. Ну, кӧня тани карамы но, ульчаысен но пумиськиськомы, соос шуо: нош ми пе ведь кӧня пе тӥ дышетӥды вал, кылбуръёсмес но тодӥськомы на ук, кырӟанъёстэс но пе ми тодӥськомы на ук шуыса. Ну, соиз тоже вроде урод ӧвӧл, соос ку соос, кытын соос тодысалзы на. Ӟуч карын но ӟуч семьяосын будӥсь нылпиосты удмурт кыллы дышетон понна нырысь ик анай-атайёсын одӥг кыл шедьтоно, шуэ визьнодась. Соин ик нылпи садын трос ужрадъёс ортчытъяло анай-атайёсын ӵош. Нылпизылэн быгатонлыкъёсыз пыр соос но удмуртлыкез тодыны но гажаны дышетско. Садикын кылбур да кырӟан сёто ке, гуртамы вераськиськом, дышетэ, повторять каре милем сьӧрын, ну, возьматэ концерт. Пиналъёслы удмурт кыллы гажан пыӵатон уж пӧртэм амалъёсъя нуиське. Удмурт кылъя занятиоссы ӵемысь ортчо пичи музей комнатаязы. Сое 20 ар куспын Галина Перевозчикова паськытатӥз ни. Котькуд арбери удмурт калыклэн вашкалаеныз тодматэм сяна, пичизэ но, бадӟымзэ но паймытэ. Та удмурт сэрегамы мыно ке, соос удмурт кылын озьы со вераны туртто ни. Та арбериосты но мае ке ортчиськомы, мае ке соос запомнить каризы ини, соосты верало со именно мукет интыосын, тани игровой зонаосын, шуомы, уг поттыло удмурт кылзэс, нош именно та удмурт сэрегамы мыно ке, удмурт кылын верало. Нылпи садын удмурт кылэз тодэмзэс покчиос азьланьтыны быгато Воткакарысь нырысетӥ школаын. Татчы 44-тӥ нылпи садысь удмурт группаысь пиналъёсты ваньзэс куто. Кӧня ке но всё равно удмурт классэ мыно, соосын туж капчигес ужаны милемлы, соослэн удмурт культураез соос умойгес валало, удмурт куараосты тросэз тодо ни, кӧня ке кылъёсты тодо. Соин ик туж бадӟым тау шуэм потэ нылпи садлы ни. Елена Плотникова, Ольга Ардашева, Василий Хохряков, «Иворъёс».